Тоҕус күнэ, 1991 сыл сэрэдэ. Сэрэдэҕэ уонна субуотаҕа тахсар. Ыстатыйабыт аата кыстыкка ыарахан үгүс. Кыстык хаар түстэ. Алтынньы 14 күнүттэн кыһыҥҥы хонуктар ааҕыллан барыта 220 хонугу сүөһүнү үчүгэйдик аһатан, көрөн, дьыл таһаарар ыарахан дьүккүөрдээх үлэ саҕаланна. Биһиги корреспондеммыт телефонунан совхозтар отделениеларын кытта кэпсэтэ сырытта. Онуоха Маҕаны отделениетын управляющайа Н.М. Тикиянов манныгы иһитиннэрдэ. Бу кэмҥэ ыанньык ынахтар ньирэйдэр эрэ хотоннорун буллулар. Үс сүүсчэкэ субай сүөһү бүгүн-сарсын сайылаабыт сирдэриттэн үүрүллэн, саамыллан хотоҥҥо киллэриллиэхтэрэ. Уопсайынан балаһыанньа манна чэпчэкитэ суох. Кыһыҥҥы кэмҥэ төһө үүтү эти оҥоруохтаахпыт биллэ илик. Аһылык балаансата таһаарыллыбакка турар. Онон бытааммыт. Кэптиннэр главнай специалистара кэлэн сүбэлэспэт-амаласпат буоллулар. Оройуон кииниттэн да салалта өттүттэн ким да кэлбэт. Арай сайын райсовет председателэ Е.С. Михайлов сылдьыбыта. Ыһыахха да окко киириигэ да саатар ыалдьыттыы таарыйа кэлбэттэр. Бу эһиги хаһыаты эмиэ күүтэбит диэтэ. Николай Михайлович соторутааҕыта чуолкайдаан эттэххэ ый анараа өттүгэр директор бирикээһинэн управляющайынан анаммыт. Миэстэтигэр да кадрын тиийиммэт түгэммэт буолуу баарын иһитиннэрдэ. Кэптин отделениетын управляющайа Н.Н. Кубаров. Отделениеҕа уопсай 905 ыанар сүөһү, ол иһигэр 320 ыанар, ыанар ынах, 290 бороон, онно субай сүөһү кыстыыра былааннанна. 90 бургунаспыт уонна 60 бороону интенсивнэй аһатыыга туруорар буоллубут. Кыстык үлэлэригэр былааннар аһылык балаансата чуолкайдана илик. Быйыл от баар. Ону ыспакка-тохпокко үчүгэйдик аһыы аһылык оҥорон сиэтэн дьылы туоруур кыахтаахпыт. Билигин ыанньык ынахтар сиилэс бэриллэр. Сиппэтэх-хоппотох өттүбүт үгүс. Үлэ уопсайынан ыараханнык барар. От ыйыттан совхоз рабочайдарын хамнаһа икки, икки бүк улааппыта да үлэһит илии олох тиийбэт. Чуурка хотон саҥалыы кэриэтэ оһолунна. Манна отделение механизатордара рабочайдар үлэлии сатаатылар. Билигин хочуолларбыт үлэлии иликтэр, уопсайынан механизация өттүгэр ыарахаттары көрсүүһүкпүт. Саппаас чаас эҥин суох буолла. Маны тэҥэ үүккэ государство сакааһын толору былаана туолбат туруктаах. Эт ааҕынан суоттанан көрүүнүн туолар кыахтаах. К.А. Владимиров Атамай совхоз директорын эбээһинэһин толорооччу. Биһиги совхоз кыстыкка 2000 ынах сүөһүнү ол иһигэр 900 ыанар ынаҕы бургунаһы кыстатар Итиэннэ 1405 сылга кыстыылара былааннанар. Кыһыҥҥы кэмҥэ сүөһүттэн ылыллар бородууксуйаны элбэтиигэ туһаайыллыбыт үлэ барыахтаах. Биирдии ынахтан 820 килограмм үүт ыаныа. Валовойунан 625 тонна үүт ылыллан 510 тонна госсакааска ыытылыныаҕа. Ыччат сүөһүнү улаатыннарыы 120 килограммҥа тириэрдиэхтээхпит. Быйылгы былааннары толоруу ыараханнык барар. Ол үүт госсакааһыгар 100 тонналаах иэстээх хаалар балаһыанньалаахпыт. Эт былаана туолуоҕа сүөһүгэ аһылык нуорматын быһыы ким хайдах оттообутунан оҥоһулунна. Холобур, Кировскай отделениетыгар ынахха 16 центр, Күөрэлээххэ 11 центнер от уурулунна. Сүөгү, сүөһү аһылыгын элбэтэргэ отделениеларга 100 тонна ходуу ходуйуутун, 300 тонна дулҕа быһыытын былааҥҥа бэрилиннэ. Кировскай отделениета корма сыаҕын ый аҥаарын эрэ үлэлэтэр туруктаах. Онтон Күөрэлээх отделениетын корма сыаҕа ааспыт да сылга үлэлээбэтэҕэ. Онон эбии аһылыгы уруккулуу кывыннан бэлэмнэһии биирдии хотоннорунан барыахтаах. Оройуон хаһаайыстыбаларыгар сайыҥҥы кэмтэн кыстык условиятыгар көһүү, онно үлэни тэрийии ыараханнык барар. Ордук бастакы тэрээһин дьаһаллар: сүөһү хотоҥҥо киллэрии, аһылыгынан хааччыйыы, куорма сыахтары үлэлэтии, үлэһиттэр олорор-үлэлиир условияларын бастааҥҥыттан оҥоруу, ситэрии өттүлэрэ итиэннэ ырыынак условиятыгар киирэн иһэр уларыйыылары өйдөтүү ситэтэ суохтук бараллара көстөр. Кэпсэтиини ыытта Степан Федоров.